nú ég kominn með þessa eign á sölu. Þetta um 5000 fermetrar. Þetta rosalega góð eign sem við ætlum að selja núna. Stórt rými sem það breytt stofu eða eldhús. Þetta virkilega góð eign á góðum stað. Þeir eru svo blokk hérna. Og selja allar eignunar í þeirri blokk. Þetta reyndar hótel. En ég líka í hótelbesta. Ég skal við segja þér að selja aðgang að hótelherbergi. Don't ask questions, don't answer questions. Það bara grín. Ég var með show business. Hei, bara grín, ég hafði mér svona business á sjó, sko. Understand, read me, no problem. Það að það lurkað þetta helviti. No problem, thank you. Selja það seg, no problem, thank you. Hvert þið voru? Þetta frábæri eign á frábærum stað. Stutt í alla þjónustu, ég með læknamiðstöð, við hliðina, ég með skóla, við hliðina, kaþólskan skóla. Þetta glæsileg, gott fyrir börnin og gott fyrir alla. Þetta góð eign. Kirkjan, Landakotskirkja. Já. Ertu að selja Landakotskirkju? Þetta kirkjan núna, það að breyta þessu. Stofan, þetta 5000 fermetrar rými. Hvað vil ég mikið? Dýrin. Hvað dýrasta eignin sem að þú ert með á eignalistanum þínum? 17,5. Milljarður, sko. Hvað var þeim hitt fyrirtækið, þannig að báta fyrirtækið? Seldi það. Hver kefti það? Fór það ekki á hausinn? Nei, Hafnar búðir kefta fyrir húsið hana, fyrirtækið hana. 17,5. Ég var að selja þessa eign. Hvar býr þú sjálfur? Nei, ég með góðum stað. Segðu ekki neitt það, sko. Það er grænn og hreinlega stað.